India along BJP atum de charilong lote ahema long rihinga me dopo lang dopo pu Prime Minister kahema na mga tengpen non rihinga me bangke phantrok sirkep kachitanga sonsi thekpon longlo la sopen non bangke kang thirjir ki jona langmate supply water lake jal jivan mission scheme pusi irponlo JJM pen kidamtang surihini ra krisirkep aningkan pai chiklo ni phai krep horni pensi la so scheme India long ingpu ponlo la peningkan phong bong an kipachitang thai jia phansai dengponlo lason thaksi Assam Sarkar pen Assam angkang pilapen Karbiang long along sitami laso Jal Jivan Mission Scheme asai dengponsi non klempon bomlo laso kipipona bangki radatum chorolo sitahala asai ki klemate contractor tumabang aningkelang no amithangalia phan chimatha lokajok aning hangaling si ki klempona jok bokajana hawar malom JJM scheme pen kipipon supply alanga pipe ki pangnipon aputhak ki ongdong atum ningkang samse alam longpon rat pen ningkang samse alam ki longpon abangki hala langa pipe bang towar dai ongpusi ningji lanang litum aphan screen along ki paklang pon pen nang litum thekpon longlo langa pipe ki pangnia bang akile towar dai lap anpin lasila ke towar ki dam ke bang atuma phanta akasik sak dokokji athe langa phan towar long ansi dolo pulote laki accident aphanta angring thetanlo lasi contractor atum masapan ke kamatha pangching ponangji apotlo pusi ningjerinti lasi bokajan sukhanjan wo phongterang lapen kaprek adimalong kasilam pontang JJM supply lang a pipe ke pangni pon lake chokchi ning samse pusi ningje ponriti lasi Karbiang Autonomous Council PHE department atum laso puthak chilangchari do nangji pusi ningje bokajan pen ananterang Karbiang long lai